Tini cake paimani omo round si do, haiphano ordek se mo khe pink colour tei kaisa phunukgana ang mo bahai colour. Chadi chadi abo chabai khe mo khuluk lainai. Ang nailainai mo bomo hai colour. Bo mo tini Drop Gate o chwng dress subrana thangphuru pai twi phaimani. Omo le solsokha. Tang khi hai wngkha. Sorry, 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 chamarokno omo tei herok saman chaya se mane bukhuk phai thangkha ta bo hai diba. Abo jotono abo haino bukhuk tongo ba jespan sao chwng. Haiphano omo cake ekdom kothok jat si mo chainai di nwng bo try khainai di thok sugo. Hai da baby? Kwbangma twi phio naidi canteen ni paio. Reshma ni si, Reshma. मैं तो ऐसे देखने से पागल हो गया। ये सब पूरा अकेले खा जाओगी दीदी। तेल भी इतना लिया। Oh my God. वो भी तेरा नाम से देख, रानी। मेरा नाम है रानी, वाह। Rani, Rajiv Rani brand. Brand. Ang bo nogo thangphuru khe mohai mosla pai ma talangnai. Kom khe mano na. Omo hang, ei mosla kom mano, omo bo kom mano. Ang bo omo hai paimani waisa phuru kom khe mano. Ani baksa phan sa thung borok kotor. Phung kaham jotono no, tabuk khe ang parade o thangnai, amoni bagwi ang chana chawi thangnai, phan khawi thangnai ta. Tabuk no ang diponi thuwi yakwi bachamani do, amo se tamo wngkha hwnmani le bwkhwnaini halot tei sanani kok no kwrwi kha. Mo Durga Puja ni sai swkang se kisa thik ma khai sinai. Ekdom bwkhwnai mar wngjak. Hinkhe thwi bachamani se, thwi bacha yakwi, mwkhang sui yakwi, aina naimani se aswk khe ta sasiri mwkhang bothrai bangmani to sana hamliya, nwng nugwi mankha. Aswk khe iko yang jeswk jora tei cap thupjak, je tupi thupmani jora tei khe kwpal. Ordek jora ta yang hwnkhe kuphur wngjak, yang ordek hwnkhe kosom wngjak, hwnkhe bo bokhorok kharap wngkha ta hwno pura mwkhang se nainani muchungliya, aswk khe somprana hwnwi somprakha, bothrai bo phaina hwnwi phaikha. Uff, uanasukha buphuru 15 August painai. 15 August pai bo norok ano by chance kunu jaga nukha hwnkhe bo sini se manglak, aswk khe somprakha. Tini hinkhe tomato chutney chana muchungo hwnwi tomato chutney songwi tongo, abo bo king chilli rijak o jaga o, bwswk jani yokno saimaya, yogwi da saimaya angno saimaliya. Hello bayasong, jotono lamsogo ani tinini kwtal video o, hwnkhe tini hinkhe Raksha Bandhan ni din do, haiphano ani to jora bo manya hwnkha, hwnkhe ani samung pai akoini ang to sari gosi phaio, hwnkhe direct rasta mathani simi ang direct chini Bisramganj ni gari kakha, hwnkhe direct chini para o se gari bathaknai jat hwnkhe ba direct bus kakha, Bisramganj bo nongkhorliya. Hwnkhe tamo wngkha chini para ni dogano agi rogo rakhi mano do, hwnkhe taklai bo manano hwnwi uansuk tongkha ta, hwnkhe oro paisiwano hwnwi amse phaimani se rakhi se manliya, khanai hwnwi tongmani kok kwrwi khwna bazar o thangwi le paile khai. Hwnkhe tabuk hwnkhe phungai siri siri chwng bo jaga thangwi tong, hwnkhe chwng tabuk thangwi tongo train station o. Ani mwnai to running rok khai wngkha, hwnkhe ba ang bo bini logi logi thang tong ta kisa misa, ang bo running khaiya phano himwi phano phaiyano hwnwi. Jaga naithokmani mo sida ekdom. Nokha bo dubui dubui pura watwi phaitwi phaitwi. Satung kwrwini bagwi aswk clear khe kaliya. Khe ang boro sokpaijak, norok to saino mankha na. Aswk tongthogo oro sokpaikha hwnkhe. Totok ni buchu. Nwng bo tabuk ma sari mano. Ehe. Oh. Phaidi, phaidi. Ang bo berai lainai, phaidi. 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 Mobile gan ri bon tabo. Gan ri di. Cute ekdom. Kharwi tongo borok mar khe ekdom. Hai. Sa babu. Hi guys, jotono lamsogo ani tinini video o. Hwnkhe sakla, nwng ano kha khatang kha? Khatang kha. Bai ekdom khatang jak suka pho ano. Omorok se ani dol dol kwswk kwrwi kha para o masa phano khoroksa phano. Bo se ani sobse best friend na. Yang rubber tala o phaikha hwnkhe simi se thanda nobar, aro nogo hwnkhe fan tong phano se nobar nangya hai, aboni bagwi se Ang nogo phaikha hwnkhe rubber tola o mangno phaijago besir bak. Yang o hwnkhe thanda khe aram khe yang khe to kheto bo mai rok kaijak, aboni bagwi teibo naithotok wng tongo yang ni view ta. Mai kaijak kwkhwrang kwkhwrang tongkha pura. Aswk khe view naithogo oro phaikha hwnkhe tei sanani hamya. Na nobar sip sip sakla. Srapsa khe srapsa oro se chongklaina pho bo naino. Tasing phuru khe bo mansukya wngwi tongma se do srapsa khe aro kwchai rijak khe to manliya sa. Oh. Ba, balance, balance, wow. Oh, wow. Painai tini sakla? Suit rok painai. Tei? Tei gonji rok painai. Hinkhe tei ugo juta rok painai. Hinkhe tei thwngjaknai manwi rok. Hinkhe tini ang paitu phaimani gori gift khainani bagwi. Wo, wo, wo. Bo kwpal kaham jani mano mo bo ek, one, two, three, tinta. Kaisa kaisa khe khulugwi phunuknai norok. Bo kwpal kaham ni jani kwpalo wngwi tongkha o gori rok. Bo kwpal kaham jani mano o gori, uff. Naithok ka bwle. Hakhe de tongnai no tei khuluknai. Kaisa kaisa ni 10,000. Omo hwnkhe khoroktham bwtarokni bagwi jate keboni kebo bwkha koya tei jotono same, same colour ni, same brand. Tabuk Munda no Chandrika ri submani phwrwngwi tongo. ये किसका नाइटी उठा के लेके आया? इसका ही है। Thani Lolita paito phaimani thalik ang khe hamjak sokale mo kwkhwrang kwkhwrang. Mo chaita oi se 30 taka kok kormo kormo ang khe chaya diba na. खाओ खाओ दीदी, बेबी के लिए एकदम अच्छा होगा। बेबी तो खुश हो जाएंगे। ये मेरा बेबी कहाँ है? Baby bum, baby. खाओ ना। खाऊंगी ना। दो खाना पड़ेगा, दो बेबी के लिए दो खाना पड़ेगा। ओहो। Khe ekdom tini khe samung pailiya wngjak ang. Phungni simi samung khaimang khaimang lengsuka lengsuka aswk khe satung aswk tongya ani juta tini colour thangwi tongkha nai tei waisa colour khai rwmani ta mane tei kaisa brush rok khai kaham khlai rwmani se. Eko naidi nokhani tongmung ordek mane tam hwnai satung waisa tungo waisa tungya mane watwi misi misi phaio haino satung tungo hwnkhe bokhorok kharap wngya diba. Dress bo sui rwmani miya to watwi mang hwnkhe miya peret paiya kuine dress suwine phranwi rwmani ko ordek ranjak ordek ranjak ya jephru rannai aphuru se straight khainai. Bokhorok mar kheno nosto wngsuk ani. Aske samung pailaiya. Juta brush khaijaknai, dress bo straight khaijaknai, hand gloves bo ranya kho, hand gloves bo ranya kho mo tini haino suri phimani. Nokha se kisa phano satung se tam sanai kaham se wnglaio. Bwskango hwnkhe 2 din erom khe tungkha, erom khe tungkha, aphuru khe kahama. Tabuk je samung nangphuru khwna to 15 August, khwna to parade wngnai, hwnkhe aboni bagwi dress rok to kaham khaina nangya diba, hwnkhe abo straight khaimang khaimang 21st July ni simi tini swk jora mane tini 14 tarik, 14 August jora. Pura daily dress istri khaimang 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 halat khaio, daily dress press khaidi hai khaidi. Pura paisokliya khwna hwnkhe si santi mansinai. Uff, buphuru 15 August phainai hinwi aswk khe uanamani bahai khe jani ek 1 month no hwnani. Tini halat to mane kwpal do yang saka o je cap thumani jora tei khe kisa bahan colour sijagwi tongo, aboni pore khe pura kosom wngjak mwkhang pura, sanani hamya. Aswk khe kala wngkha. Omo hwnkhe 15 August ni video, Assam Rifle ground o chwng ah jaga o parade khaimani pore o, o jaga o cultural program rok wngo ta o jara school ni student borok o jaga o program ni bagwi dance rok khaio, kwbangma competition wngo, hwnkha hwnkhe chini parade rok paiya koine ang bo borok ni dance rok nai tongkha, ekdom naithok sukha tongthok sukha ah dino mar kheno, tamni hwnkhe chwng bo parade o first prize mankha, aboni bagwi belai no tongthokjak ah dino. Hwnkhe borokni o dance nugwi ang teibo tongthokjak sukha, gan bo ekdom kaham khe rwi tongo omo o je chumui budul budul nukmani bai borokni o je gan rijak ekdom mwchang sukha pura. Ah dino satung bo aswk khe tungna hinwi no tungsukha, mar wngsukha pura aswk khe tungkha. Aboni sai swkang le watwi mang si ah dino khe aswk khe chrang chrang khe satung rwkha, mar wngsukha. Hinkhe tini ni bagwi aswk no wngsinai, norok tongmung no ani video no chajak tongkhe like khaidi, share khaidi tei tabuk bo subscribe khaiya kho hinkhe subscribe khai rwdi.